Akas Hyundai birla dipolong penang litu mapan offer mati birta kemi nang kewan pidu. Nang li offer kilong ponji laki extra venue neos pen kedang lok ki ongtunga gari. Anparta Akas Hyundai ningka ningko ke chok ningka rong pen scratch and win offer sita mi kapatu padu ponji. Bangso offer along nang li kilong ponji neos extra I20 venue lapen akaprek agari. La sikla dagalam thekelong jia phan humri ignon Akas Hyundai birla dipolong. Lapen kachini pa me jia phan la screen along kapaklang pon mobile number 8453944887 along humri ignon. Karbiang long alok ki ongdung adima bangki forest ahawar side. Bangso forest ang kangkerai komjia phan pura Karbiang Autonomous Council hin pen forest asaikam atum pen kuti atangka padamsi bainong piponlo. Bonta Longnit Siloni aroya kungalong amat Harlong kephur Falkland inglong alok pajui jamla pen Harlong kephur pahang aphita forest asaikam mati DFO ranger pen kidanglok beat officer atum anu ingthongdun etla pen amek jangdun clip khangjang. Bon sitami bangso meki jang la pen anu kang thong bangki kachekrong chot. Ameki jang kachekrong chot aphan ki kang thur bor ita kaphiri pu alun jira sonsi. Bangso Longnit Harlong kephuraret aharlong ki khangdun jia phana bangki jong hele birta pache taksita forest asaikam atuma bangki ameka vela penanu kang thongsonsi chekrong etlu langdam lo plote bangso Harlong kephur viknang jia atum mate permit ke dollar ke bang pi chotlu bonta nona bangki komani numali gorpen ke bang atum pen ke danglok thangnat aparmit kawi atum ta kephur duna reda bangki forest east division DFO bikram rong pi thekdun long le det ma mate ke thekdun long lesi ka chekrong chotlu Lapen Anparta Manja Central Range Arranger Rajen Rongpi Lapen Longnit Forest Asaikam Beat Officer Sitamido Bonta Beat Officer Aphana Mithang Asaimo Kepache Claim Ji Aphan Anta Ranger Bikram Rongpi Pen Khangdun Chekma Mate DFO Hin Pen Tong Harlong Kephur Atuma Phan Pa Khangdun Long Letetma Lang Ikta Karbiang Long Life Kilang Aradatum Ihum Kali Humni Kali Inglong Arlok along Harlong kephur aphan Falkland bulldozer pajui jampen arniwang hangjo hanghai ke paphur bonta forest asaikam atum ke khangdon ji aphan sai ke denga matsi avi mate forest asaikam atum abangki inglong arlok ke do thengpi thengprang sangti Harlong ke pavir ji aphan si ke do chotma lapen cheklo jonwang Karbiang Autonomous Council hin pen kuti abainong kipi aphan tangka kevar chotma. Sorkar aron pen langdam lo polote permit dosita jongsi apor kelit tang pinak polote renewal tang tika bangki phurlong le denangji. Bonta non Longnit Harlong Harlong kephur permit kedo bangpli atum anta kedam tang therepo pen non anta permit renewal aphan thangnat kitang avilang. Bonta Harlong bangki arniwang kephur pahang jon pinlo. Permit dosita renewal ave mate apor kilitang polote sorkar arona ting pena bangki non ki phurbom atuma bangki aron re mate kang hupensi Harlong phurbomlu jongsi kang hupensi ki phurbom polote lapuan hangjo hang haya phita koson pensi adung het kedo forest asaikam atum ke thekdunlong lede mate Manja Central Range Ranger Rajen Rong pitong ke pakhang dunlong lede ajad le pusita me bangso Harlong aron re pen ke pa phurlong re da bangki forest asaikam atum kachirap dundu jongsi avi plote lapuamat ke phur hai hi News report Karbiang Long Life